Olá, dadeer kmanek maluk ouvintes no telespetadores, e bem-vindo novamente mai programa ida-ne'e. Hamutuk ho ha'u Marcelina de Jesus. No ha'u Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras sira nia laran ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer kmanek ida-ne'e, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek iha rai-laran no rai-liur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e, ami espera katak ita-boot sira kondisaun ne'ebé mak di'ak, ne'ebé bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores Dadeer Kmanek, ba edisaun ida-ne'e ita sei ko'alia kona-ba juventude no mós edukasaun. Hamutuk ho Señór Fivo Freitas, nu'udar diretór espirituál. Dadeer kmanek. Di'ak, bondia ba ita-boot sira. I ita-boot di'ak ka lae? Ha'u di'ak, ita-boot sira di'ak ka lae? Ami di'ak. I molok atu ita dada liu uitoan, ha'u hanoin karik ita-boot bele introdús lai ita-boot nia an, i ita-boot eskola iha ne'ebé, iha área saida karik ita-boot bele introdús. Di'ak, obrigadu barak. Hanesan ha'u-nia naran, ohin ita-boot sira husu tiha ona, ha'u-nia naran kompletu Fivo Freitas. Ha'u eskola iha University of Melbourne, iha Austrália, no ha'u hela iha ne'ebá tempu barak nia laran. Ha'u halo ha'u-nia bachelor iha teolojia, no ha'u halo ha'u-nia double master degree iha teolojia, no ha'u halo ha'u-nia postgraduate iha spiritual director. Ne'ebé ha'u interese tebetebes iha edukasaun, no mós iha juventude, no ha'u mós tempu barak iha hanesan ativista, no sai mós hanesan advokasia ba komunidade sira, iha timorense, timoroan sira ne'ebé mak iha Austrália. Oke, iha interesante tebes, iha teolojia, iha mana teolojia ne'e padre sira, leigu mós iha teolojia. Iha bacharel, iha master degree, iha post, ne'e mós, postgraduate, spiritual director. Iha teolojia hotu ka? Iha área teolojia hotu. Ha'u-nia espesialidade iha sistemátika, no ha'u foti tan espesialidade ida tan iha spiritual director. Oke. Atu nune'e bele fó vantajen ba ha'u atu bele servisu iha ha'u-nia área didi'ak, atu bele ajuda ema ne'ebé maka presiza ha'u-nia tulun. I nune'e mós ha'u bele develope ha'u-nia an, i liuliu atu haree kona-ba ha'u-nia fiar rasik ba Maromak. Tanba ema dehan ba ha'u, ha'u haree katak sai padre buat ida ne'ebé maka ba ha'u ladún difisil. Fasil, maibé atu sai sarani di'ak ida-ne'e ba ha'u difisil tebetebes. Oke. Iha rua ne'ebé mak ita haree lai. Sin. Maibé, maun Fivo, se ita haree kona-ba ita-boot nia spiritual director. Maibé se ita haree observasaun jerál kona-ba ita-nia edukasaun no juventude ne'ebé maka agora daudaun iha Timor-Leste ne'e, ita-nia haree iha nu'udar diretór espirituál ne'e oinsá? Ha'u haree problema iha Timor ne'e la'ós problema iha Timor de'it, maibé problema ne'e sai epidemik ida ne'ebé mak akontese iha mundu. Hanesan ha'u mós iha Austrália, ha'u servisu ba YMC, Youth Melbourne Centre, dala barak kuaze tinan 10 resin. YMC ne'e karik ita bele Youth Melbourne Centre. Oke. Dala barak ha'u iha ne'ebá ajuda mós halo akompañamentu ba joven sira ne'ebé mai husi nasaun sira konflitu, sira ne'ebé mak trauma, ami halo akompañamentu, fulan-fulan sira mai hasoru ha'u, atu nune'e ho sira atu la'o hamutuk, rona sira. I governu mós husu fó osan ba ami uitoan, la barak, maibé atu bele ami sai hamutuk ba haree filme ou ba han hamutuk, atu sira bele konta sira-nia esperiénsia ba ami atu rona. Maibé ida-ne'e la'ós atu fó advice ba sira, maibé presiza atu tulun ema sira hanesan ne'e. Entaun, iha Timor, ita haree katak konflitu joven sira-ne'e ne'e, buat ida ne'ebé maka la'ós iha Timor de'it, hanesan ha'u dehan katak akontese iha fatin barbarak. Agora, sorte iha Timor, ita ema iha Timor, ita sei forte tebetebes. Dala barak, ita uza maneira oioin, konta istória atu hamnasa, atu hasai ita-nia espresaun, ita-nia emosionál, ita-nia sentimentu sira ne'ebé mak iha. Agora, ita presiza ba parte barak ne'ebé maka atu bele tulun joven sira. Dala barak ita haree katak katuas sira, ka ita-nia maun sira, ka aman sira, agora ema hotu, oh, joven mak sala, joven mak sala. Maibé ita la hatene oinsá mak atu bele tulun joven sira iha prosesu ida-ne'e. Di'ak, maun Fivo mós estuda kona-ba teolojia no mós espiritualidade ninian. Depois de tinan barak iha Melbourne, i depois fila fali mai. Knaar saida maka oras ne'e daudaun maun Fivo hala'o hela hodi tulun ita-nia joven sira? Di'ak, obrigadu. Ha'u tempu barak iha liur, pois iha ne'ebá, pois, amu Jezuita sira, liuliu ami-nia amu Cidelígio, amu Plínio, ne'ebé uluk ami mós ami na'in-tolu eskola hamutuk iha universidade ida, iha Jezuita nia eskola. Entaun, ami sempre iha ideia ida, tempu barak nia laran ami dehan, ita loron ida tenke ser ba Timor, kaer edukasaun, hadi'a edukasaun. Mehi ne'ebé maka ami hahú, ami rua amu Plínio. Ne'ebé ami rua hahú iha 2006, pois amu Cidelígio bá tan. Maibé dala barak ami sempre ho tan mana ida agora sai diretora iha edukasaun, mana Zita. Maibé iha fulan ida, depois semana rua, ami sempre bá misa hamutuk, depois husi misa ne'e, ami sempre diskusaun kona-ba edukasaun. Ami sempre interesada tebes, oinsá mak atu bele haree kona-ba edukasaun ne'ebé mak iha Timor. Entaun, iha tempu ne'ebá, Jezuita iha hanoin di'ak ida, hodi bele tau sira-nia abut metin iha Timor. Tanba ita hatene katak istória iha Timor, edukasaun ne'ebé di'ak ne'e husi padre Jezuita sira, ou relijiozu sira. Entaun, ha'u haree iha Timor, ita hakarak atu haree kona-ba edukasaun ne'ebé mak di'ak, tuir ha'u-nia haree no ha'u-nia esperiénsia rasik, nusá mak edukasaun iha Timor ne'e la fó ba relijiozu sira. Fó ba misaun sira karik, tanba ita haree katak istória kedas uluk, eskola ne'ebé mak loke iha Soibada, loke iha Dare, ita-nia maun boot sira, ne'ebé mak ohin loron matenek, hanesan Avó Xavier sira, maun Xanana sira, Ramos Horta sira, ema sira-ne'e eskola iha misaun. Inklui ha'u-nia an, inklui mós ita-boot sira hotu. Ne'ebé mak ne'e, ita haree katak ida-ne'e di'ak, nusá mak governu la hanoin karik atu bele fó edukasaun ne'e ba relijiozu sira. Tanba sá mak ha'u dehan hanesan ne'e, tanba ema relijiozu sira ne'e, sira komitmentu ida. Ema ne'e la kaben, la hola feto, la hola mane, ema ne'e mós labele korrupsaun. Tanba sira ne'e ko'alia kona-ba edukasaun. Tanba buat ida edukasaun ne'e hanesan ita proklama evanjellu ba ema. Entaun ida-ne'e di'ak. Se sira mak kaer edukasaun, hodi hadi'a lai ita-nia edukasaun ne'e, tinan 10, tinan 20, atu nune'e kuandu prontu ona mak bele halo tranzisaun fó fali ba governu, ka fó fali ba ema ne'ebé mak atu kaer. Tanba ida-ne'e ha'u-nia di'ak, tanba ita haree katak iha Austrália, iha Sri Lanka, iha nasaun barak ne'ebé mak relijiozu sira mak kaer edukasaun. Indonézia tebetebes. Eskola ne'ebé famozu liu hanesan Indonézia ne'ebá, Sanata Dharma, ne'e ema Jezuita sira-nian. Hanesan uluk mós iha Timor ne'e, Sainus ne'e Jezuita sira-nian. Salesianu sira-nian mós Fatumaca. Ida-ne'e agora hanesan Canossa, agora loke tan Kasai. Ita haree katak parte ida-ne'e ne'e di'ak tebetebes. Iha Austrália mós eskola Xavier College, ida-ne'e ne'e Jezuita sira-nian. Ita haree katak iha misaun sira, relijiozu sira, ne'ebé forma edukasaun ne'ebé mak di'ak. Ha'u-nia haree di'ak liu ne'e, iha Timor ne'e edukasaun ne'e fó ba ema relijiozu sira. Hanesan fó ba Jezuita sira, Salesianu sira, Kanosianu sira, Dominikanu sira, CB, ou relijiozu sira ne'ebé mak agora daudaun ne'e ita haree husi Dili laran, to'o Hera, to'o Kasait ne'e, kuaze sira loke eskola barak, uma mesak didi'ak de'it. Ne'ebé sira la husu osan husi governu. Osan husi kongregasaun duni, ema fó donatór, fó osan husi rai-liur, hodi ajuda. Entaun, nusá mak governu la hanoin buat ida ne'ebé mak di'ak, fó edukasaun ne'e ba sira kaer, atu hadi'a lai sistema ne'e, husik hela ensinu bázika sá atu leten. Atu nune'e sira husik lai, hadi'a lai, ajuda lai iha ida pedagojia, ajuda lai iha syllabus, ajuda lai iha kurikulum, halo lai buat ne'e tau lai nia liña ne'ebé mak di'ak tiha ona. Atu nune'e fasil liu kuandu aban-bainrua ne'e sira bele halo tranzisaun ba governu, atu sé de'it atu bele kaer ne'e fasil. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, tanba ema ne'e kan la kaben, la hola feto, la hola mane, entaun ema ne'e komitmen. Difisil ba sira atu halo korrupsaun. Be difisil mós ba sira atu hanorin ne'e, ne'e la'ós ida ne'ebé mak dehan hanorin asal-asal de'it ka arbiru de'it, maibé tanba ema ne'e prinsípiu. Tanba sira la'ós hanorin de'it, maibé sira proklama evanjellu. Tanba ne'e sira ko'alia buat ne'ebé mak lia-loos. Tanba husi ne'e husi igreja sempre fó nafatin buat ne'ebé mak di'ak. Ha'u haree Timor ne'e, kazu ida-ne'e ita bele atu haree katak governu ka estadu bele tau konsiderasaun ida másimu atu bele haree edukasaun ida-ne'e. Oke. Ha'u hanoin katak husi observasaun ne'ebé maka maun Fio fó, ha'u observa katak ita-nia edukasaun ne'e sei di'ak liu ita katak governu entrega. Maibé sira-ne'e mós tanba haree observasaun ida ne'ebé maun Fio observa, falla ne'e iha ne'ebé, iha ita-nia kurríkulu, iha rekursus umanus, iha mentalidade ne'ebé mak husik hela ba ita ka, tuir ita-nia observasaun, falla ne'e iha ne'ebé atu edukasaun ne'e la'o, mas ita dehan la'o ona, maibé sei iha buat balu presiza hadi'a. Di'ak, ha'u ba liafuan ida be uza falla ne'e ha'u ladún gosta uza tanba dala barak ita uza liafuan falla ema sentimentu maka'as. Ita Timor ne'e ita dehan, ita esplika sira komplika. Ne'ebé dala ruma ita esplika sira komplika. Ne'ebé bainhira ita dehan buat fallansu, hakarak muda, ema hotu la gosta buat ne'e. Maibé bele uza liafuan ida reinforcement. Reinforcement oinsá mak atu bele reinforce fila fali. Tanba ita haree katak edukasaun Timor ne'e iha faze tolu. Edukasaun husi kolonialista sira, portugés nia tempu, ne'ebé eduka ema, ne'ebé iha karakterístika ne'ebé mak maka'as. Depois ho edukasaun ne'ebé maka invazaun, Indonézia invade ita. Agora, ita tama edukasaun ida ita independénsia. Agora, edukasaun independénsia ne'e ita 20 anos tiha ona. Mas agora ne'e ita ne'e bilin bala hela. Ita loke eskola barbarak la halimar. Tanba haree, tanba sá mak ita dehan katak ne'e bilin bala hela. Bilin bala katak la iha prinsípiu, ida ba ida-ne'e, ba ida-ne'e, ba ida-ne'e. Tanba sá mak dehan bilin bala hela, ha'u mai halo observa durante fulan hira iha Timor, ha'u hanorin. I liuliu iha ensinu superiór sira, ne'ebé mak ha'u haree, depois ha'u mós bá halo observa iha ensinu ba médiu ho ensinu báziku sira ne'e ne'e. Arrepende, iha governu nia eskola ne'e ita haree katak profesór sira mós ladún poténsia di'ak atu hanorin. Sala de eskola mós ladún di'ak. Alunu sira mai mós konforme sira-nia hakarak. Sorte hanesan eskola sira misaun, eskola sira katólika sira, ou private school sira ne'e di'ak, tanba ema ne'e full time, profesór sira iha, fatin iha, buat ne'e di'ak. Ha'u konta esperiénsia de'it. Kuandu Indonézia ami invade Timor, sira tama 75 to'o 79 ne'e ita haree funu oho ema barak. Maibé komesa 80 mai leten ne'e, profesór sira mai ona. Ha'u mai husi Vemasse, ha'u boot husi tun husi ai-laran mai, boot iha Vemasse ne'ebá. I 80 profesór sira mai Sulawesi, mai Jawa ne'e komesa hanorin ema ona. Ita haree de'it ne'e foin mak tinan hira de'it. Agora ita ukun an tiha ona, 20 anos, ita la prepara ema didi'ak. Ita presiza prepara rekursu umanu, presiza profesór. Tanba atu harii nasaun ida la'o ba oin, ita presiza profesór. Profesór ne'e mak xave buat hotu. Ó bele iha prezidente, ó bele jornalista, ó bele primeiru-ministru. Se profesór la iha, ó halo saida, la iha ida. Ne'e importante tebes profesór, xave be prinsipál ne'e mak profesór. Tanba ida-ne'e ita haree katak governu estadu, ita ladún haree buat ida-ne'e. Ita loke eskola duni, maibé ita la prepara didi'ak ita-nia ema. Tanba alunu sira bele barbarak mai, sé mak atu hanorin. Maibé ó tenke hanorin ho kualidade saida. Kualidade oinsá. Edukasaun saida mak sei fó. Entaun, ba ha'u interese tebetebes durante observasaun ha'u-nia fulan hira iha Timor, no ha'u hanorin, ha'u hanoin katak aban-bainrua ha'u sei develop tan fali ha'u-nia teoria ne'ebé mak ha'u hakarak tebetebes atu develop no tulun iha edukasaun, ha'u ko'alia kona-ba pedagojia Nahe-Biti. Tanba ne'e interesadu tebetebes ba ha'u durante fulan hira atu haree buat ida-ne'e oinsá mak ha'u labele kontinua estuda ida, haree kona-ba kontestu ida Timor nia teoria ida, edukasaun ida, ka siénsia ida, kona-ba ita-nia Timor rasik. Atu nune'e ita bele haree katak buat ida Nahe-Biti ne'e, ita haree katak iha ne'ebá kan ha'u haree iha parte lima. Ita dehan ita halo lia, ita konta lia, ita soe lia, ou depois ita tesi lia. Entaun, buat ida-ne'e ne'e ita bele tama iha kontestu edukasaun. Tanba ha'u haree fila fali ba reflete fali ba Santo Inácio Loyola ninia spiritual exercise, ko'alia kona-ba edukasaun. Tanba ne'e mak ema Jesuita sira ita dehan sira matenek ne'e. Tanba ema kria sistema ne'ebé mak di'ak. Tanba iha ne'ebá nia kaer buat xave tolu ne'ebé mak importante. Primeiru nia ko'alia kona-ba esperiénsia. Segundu nia ko'alia kona-ba reflesaun. Terseiru nia ko'alia kona-ba asaun. Entaun ita haree ita buat ida-ne'e ne'e, nusá mak la tama iha kontestu Timor ne'e, tanba ita Timor ne'e, ita gosta soe lia, ita gosta konta lia, ita gosta halo lia, ou depois ita mós gosta tesi lia. Entaun nusá mak ita la uza buat lia-lia sira-ne'e, sai tiha pedagojia ida, hanesan Nahe-Biti, atu nune'e bele sai edukasaun di'ak. Tanba sá mak ha'u dehan hanesan ne'e? Tanba buat ida Nahe-Biti ne'e hanesan mestre boot ida, ita hotu-hotu bá ne'ebá atu respeitu malu. Tuir iha biti boot ne'e ema hanorin ita atu ko'alia, ita soe lia. Ita ne'ebá ita soe lia. Lia saida mak ita halo? Entaun ita soe lia. Ita bá konta lia. Ou depois ita ne'ebá ita tesi lia. Entaun edukasaun mós hanesan ne'e. Edukasaun mós ita tenke haree buat ida-ne'e tanba ita bá eskola ne'e, ita bá buka lia. Ita bá halo lia, no ita bá tesi lia, tanba ita aprende. Ita bá ita konta, ema dehan matenek ne'ebé mak iha livru, ita lee. Entaun parte ida ne'ebé mak ita bá soe lia, no ita bá tesi lia, no ita bá konta lia, no ita bá halo lia. Yo, atu halo kombinasaun entre, oke, atu hamutuk sistema pedagojia ida. Maibé se karik tuir ita-nia observasaun, formasaun saida mak ita sente katak, tuir ita hatene, katak Timor-Leste presiza duni ida-ne'e, maibé ida-ne'e la akontese iha Timor. Ha'u haree tanba ema barak mai ho ideia oioin, ne'e di'ak tebetebes, mai husi Austrália, Portugal, Indonézia, tanba ita-nia background la hanesan, background edukasaun la hanesan. Por ezemplu, ema dehan, oh, ó mai husi Austrália, ó hakarak ó-nia. Ó mai husi Portugal, ó hakarak ó-nia. Ó mai husi Brazil, ó hakarak ó-nia. Ó mai husi Indonézia, ó hakarak ó-nia. Ó Timor, ó rekere nia. Agora, ita hotu rekere hotu, agora sé mak atu loos? Ne'ebé ita haree buat ne'e kan, ita halo ne'e, ita-nia ha'u bolu hanesan komunidade ita la rona malu. Edukasaun ne'ebé ita la rona malu. Ita presiza mekanizmu ida, sistema ida atu kria atu ema bele tulun malu, atu bele rona malu. Bainhira ita kria sistema ne'ebé mak di'ak, ha'u fiar katak buat ne'e sei la'o ba oin. Tanba ita haree katak edukasaun ne'e 20 anos tiha ona, loos eskola ne'e barak, loke duni, maibé ita tenke ser iha planu ida ne'ebé mak klaru, sistema ida ne'ebé mak di'ak. Por ezemplu, labarik sira ne'ebé mak husi bahasa Indonesia dehan kelas 1, kelas 2, kelas 3, ita la presiza hanorin matéria barak. Ita presiza hanorin sira ne'e mak atu primeiru ne'e atu hatene lee, atu hatene hakerek, atu hatene sura matemátika. Tanba ida-ne'e mak importante. Tanba dala ruma agora, por ezemplu, ha'u rasik mós matemátika ne'e ha'u ladún hatene di'ak, tanba uluk ita bá hanorin ne'e profesór sira ne'e siak ita, baku ita, abuza ita, halo ita moe, ita la sente comfortable. Entaun buat ida edukasaun ne'e atu hanorin ema ne'e husik ema atu relax. Labele baku, labele siak. Ó bele baku, ó bele siak, maibé iha maneira oioin. Agora, iha tempu ne'ebé aprendizajen ne'e, husik ema atu relax. Atu nia bele develop ninia mentality, ninia psikolójika, ninia aprendizajen ne'e atu lalais. Maibé antes atu ne'e, profesór sira tenke ser hatene uluk. Agora, profesór ema la komprende didi'ak ninia pedagojia, profesór ema la hatene didi'ak nia silabus, Profesór ida mak la hatene de'it nia aulas de planu, ne'e imposivel tebetebes nia atu hanorin alunus. Tanba ida-ne'e mak ita dehan be fallansu ka, ou ita dehan konfuzaun barak ita-nia rain ne'e. Ema hotu-hotu hakarak sai profesór, maibé ema la hatene didi'ak katak profesór ne'e buat ida ne'ebé ó bá proklama evanjellu. Tanba iha ne'ebá la'ós ó mesak. Ó fó ko'alia lia ne'ebé lia loos. Ó labele bosok estudante sira. Tanba ne'e ó ko'alia lia loos. Matemátika ne'e ema dehan 1 kali 1 ne'e sama dengan 1. Labele tiga ka empat. Tan ne'e lia loos. Tanba edukasaun ne'e buat ne'e memang lia loos. Ita labele bosok. Tanba ne'e mak ita tenke ser iha katak buat ida atu sai profesór ne'e buat ida ne'ebé maka misaun ida ne'ebé importante tebetebes. Hanesan ema sai padre, sai madre. Tanba ó bá proklama evanjellu. Ó ko'alia buat ne'ebé mak loos. Se ó hanorin labarik sira agora hanorin sala, aban rua sira sala hotu. Ne'ebé ita tenke ser hatene ne'e. Maibé atu halo buat ne'e ita tenke ser prepara ita-nia profesór sira. Tanba ida-ne'e mak ita haree katak iha Timor ne'e, iha Baucau sira loke Marista sira, loke eskola ida ne'ebá, ko'alia kona-ba profesór sira. Agora Jezuita sira iha Kasait, hanesan Instituto São João de Brito, ne'ebé mak loke, iha tinan, agora atu halo tinan haat ona nia laran, ne'ebé mak loke kona-ba profisionál ba teaching training. Iha ne'ebá ne'e kan treinu. Formasaun ba profesór. Sin, formasaun ba profesór sira. Ne'ebé mak agora daudaun ne'e kan ami loke hela iha subject haat, ne'ebé mak ba matemátika, inglés, portugés no relijiaun, no tinan akadémiku 2020 ne'e mai, ami loke tan rua tan psikolojia ho istória. Tanba ne'e ita haree katak demanding ne'ebé mak ita presiza atu tulun ita-nia nasaun. Atu tulun ita-nia nasaun, ita presiza forma uluk profesór. Ita haree katak ezemplu hanesan Japaun, depois de Segunda Guerra Mundial, ninia be liurai ka, ninia kaisar ne'e, sai mai nia la husu soldadu ida, tenente ida, jenerál ida mak sei moris. Nia husu ne'e profesór ida mak agora sei moris. Agora ita Timor ne'e la iha, ita tun husu funu husi ai-laran mai, ita tun mai, ita la husu ne'e profesór ida sei moris, ita husu veteranu sira mak sei moris. Kompetente ida mak sei moris. Ida ne'ebé mak hotu-hotu lutadór ne'ebé mak hai. Ne'e loos duni, luta ne'e ema hotu-hotu luta. Maibé ita presiza hadi'a uluk buat ida-ne'e. Se ita la, ita fallansu iha ema profesór sira atu ne'e ita araska. Ita haree katak iha portugés nia tempu, ema ne'ebé mak mestre sira ne'e ema respeitu, katekista ema respeitu, tanba sira ne'e hanorin. Iha bapa nia tempu, ema dehan guru ne'e kan ema respeitu. Depois iha ikus tiha ona mak ema baku profesór sira ne'e. Tuir loos ne'e governu ka estadu tenke halo lei ida ba maka'as tebetebes. Buat ida profesór ne'e ema labele baku nia, ema labele kondena ka sira. Sira tenke ser iha. Depois haree mós profesór sira-nia well-being. Se agora profesór ida mak koitadu nia fulan ida nia simu 80 dólar ka 80 dólar, 50 dólar. Oinsá mak nia bele hanorin di'ak? Ne'e imposivel. Ne'e atu dehan katak se ita sei la valoriza profesór sira, signifika ita la valoriza joven ka estudante ne'ebé mak ho kualidade di'ak iha futuru? Ne'e loos. Tanba ida-ne'e mak ita haree konfuzaun barak iha ita-nia rain ne'e, ita fó sala ba joven sira, ita-nia joven sira iha ne'ebá malandru tun sa'e, ita haree ema baku malu, ema tuku malu, tanba ita la iha buat ida holistik ida ne'ebé mak atu bele forma ema atu sai di'ak. Tanba ita la'ós forma ema kona-ba ema nia intelektuál, maibé ita tenke forma ema nia karakter. Tanba buat rua tenke la'o hamutuk. Dala barak ita, oh, loos ha'u matenek, ha'u intelektuál. Maibé haree didi'ak ó-nia intelektuál ne'e to'o ne'ebé. Ó-nia karakter iha ka lae. Sabedoria ne'e iha ka lae. Agora iha Timor ita haree líder ne'e barak la halimar. Maibé ema ida-ne'e sabedoria ne'e iha ka lae. Sabedoria ita haree kuaze la iha. Ne'e wisdom ne'e la iha. Ita presiza ema ne'ebé mak iha sabedoria. Sabedoria katak buat ida ne'ebé mak atu tulun ema, sai ema ne'ebé mak di'ak. Entaun, edukasaun ne'ebé mak ita halo, ita presiza haree parte rua. Ita tenke fó ema nia intelektuál no ema nia karakter. Agora karakter ne'e mak orsida describe ema ne'e sé. Agora ezemplu de'it, iha Timor ne'e ita-nia ensinu bázika, ita-nia be edukasaun bázika ne'e, ikus ne'e ita haree katak la iha korrespondénsia ho ita-nia identidade nu'udar ema Timor. Ita La korresponde ho identidade Timor ne'e, ita haree husi parte ne'e. Tanba ha'u haree parte ida ne'e katak ita la'o estrada ibun, ita la'o bá mai ne'e, ema la hanesan uluk ita bensa. Ita bondia malu, ita bensa, oh, uluk ne'e ita sei ki'ik ona, ita-nia inan-aman sei haruka ita atu bá eskola, ita sei bensa pai, bensa mãe, bensa avó. Agora iha Timor ne'e kuaze ida-ne'e menus ona. Ó la'o iha dalan, ó nunka haree labarik sira ka ema sira atu kumprimentu malu, ne'e difisil la halimar. Liuliu ó bá eskola dala ruma mós iha be institutu superiór sira-ne'e, às vezes diretór ka, às vezes be boot sira-ne'e, ó hetan sira atu bondia sira, sira-nia oin nabulut la halimar, hanesan ita la selu sira. Loos ka lae? Às vezes nia sai boot ona, ó hetan atu bondia mós la iha. Tuir loos buat bondia ne'e, ne'e grasa ida. Tanba ita greeting. Até Aung San Suu Kyi mós mai greeting ba na'in feto, nusá mak ita ema labele greeting malu. Buat ida be kumprimentu ne'e importante, ne'e fundamentál, ne'e báziku tebetebes ba edukasaun. Se ó la hatene kumprimentu ema ne'e halo oinsá ó bele karik edukasaun, oinsá ó bele servisu iha buat sira boboot, se ó la hatene kumprimentu. Ne'e báziku tebetebes. Kumprimentu ne'e simples. La'ós katak ha'u kumprimentu ne'e tanba ha'u-nia liurai atu monu ne'e lae. Kumprimentu ne'e buat ida ne'ebé grasa ida katak ó hasa'e malu, ó greet malu, atu ne'e grasa ida ne'ebé mak ó iha ne'e hasa'e ema ne'ebé ó di'ak ka lae. Loron di'ak ka lae. Entaun dala barak iha Timor ne'e ita haree katak buat ne'e menus ona. Sorte katak iha eskola balu buat ne'e sei uza nafatin. Tanba ita haree, tanba ida-ne'e mak ha'u dehan katak ita komesa lakon ona ita-nia identidade ne'ebé mak di'ak. Oh, ita dehan, oh, se ó bensa ema liman, ó ne'e hanesan moris ne'ebé la modernizasaun ona. Buat ne'e la'ós. Buat ida kumprimentu ne'e importante tebetebes ba ema. Pois ema tenke hatene buat atu respeitu, atu hatene husu obrigadu, atu hatene husu perdaun ba malu. Buat ne'e basic tebetebes. Ida-ne'e importante ba ita. Tanba se edukasaun ita la komprende, halo oinsá mak ko'alia kona-ba buat ida boot tebetebes, se agora buat basic de'it ó la iha. Ema la hatene respeitu malu. Por ezemplu, hanesan ema Japaun sira-ne'e, hanorin labarik ki'ikoan sira-ne'e, oinsá mak atu bele kiu, respeitu uluk. Nia bá no ema ne'ebé mak uluk husik ona. Agora ita-nia Timor la iha, ó bá forma iha dalan ne'e, diretór ida mai, boot ida mai, ministru mai, nia tun balu leten. Ita sira ki'ikoan, koitadu, hein mak hein, hein mak ne'e. Ai ne'e, ita haree buat ida. Tapi ne'e loos falla. Ita presiza reforma husi edukasaun, tuir ita-nia haree ida-ne'e. Ida-ne'e very simples de'it. Ita presiza atu reforma ida-ne'e, ne'e la'ós dehan katak ita ko'alia kona halo teoria boboot, la iha. Ita husu ita-nia konsiénsia. Ita Timor tomak hotu. Husi kera igreja nian to'o governu nian hotu. Hotu-hotu. Husi ita hotu-hotu nia konsiénsia. Bolu fó hanoin fali ita hotu-hotu konsiénsia. Fila fali ba ita nu'udar ema timoroan ne'e loos no oinsá. Ita-nia identidade nu'udar Timor no oinsá. Ita-nia nasionalizmu no oinsá. Dala barak ita ko'alia nasionalizmu, ita ko'alia kona-ba edukasaun ne'e kan kait ba buat sira-ne'e hotu ka lae. Maibé dala barak mós eskola ne'e ita haluha tiha atu hanorin labarik sira, atu kanta múzika sira revolusaun sira ne'ebé maka uluk fó semangat ba ema ne'e. Ne'e ita haluha tiha hotu. Ita kanta fali múzika husi be rock and roll sira-ne'e, ita kanta fali múzika husi Brazil, múzika husi Indonézia, mak ita hatene liu. Maibé ita-nia rasik ne'e ita haluha tiha. Mak ida-ne'e ne'e ke ita haree katak ne'e la di'ak. Entaun, se agora mak ita la halo ne'e, aban-bainrua tan, jerasaun ita sira ne'ebé sei moris ne'e, ita la hetan sé mak atu ajuda sira. Uluk ami sei ki'ikoan ne'e, televizaun la iha, mobile sira la iha, lokraik ne'e ó han sasorok, ó han hotu, tuur iha biti ne'e, katuas sira, ka tiu sira mai konta istória. Oral. Agora ne'e buat ne'e la iha ona. Edukasaun ne'e kan mai husi família. Dala barak ne'e inan-aman ne'e tanba sibuk demais, busy demais. Entaun fó de'it oan sira hakarak buat ida fó mobile de'it ba. Oke, loos ona. Sira hanoin de'it ne'e eskola ne'e fatin ida hanesan ospitál ida ka, komarka ida ka, ou buat ida ba. Hanoin nakar lalu haruka mai eskola ne'e. Ne'e labele. Edukasaun ne'e, primeiru edukasaun ne'e mai husi inan-aman. Até Jesus rasik mós, ora São José, ho be Nossa Senhora mós eduka Jesus ne'e, oinsá mak atu bele halo karpinteiru. Husi uluk ne'ebá lai. Entaun, edukasaun ne'e importante. Husi família. Pilár ne'ebé mak importante ne'e família. Governu estadu mós tenke kria sistema ida katak la haruka ema ne'e, família ne'e atu servisu ne'e segunda to'o akhir sábadu. Ne'e imposivel. Fó ema ne'e tempu. Misalnya ita ko'alia ne'e katak ouvintes no telespetadór ne'ebé akompaña ita dala ida ne'e, inan-aman sira mós akompaña hela. Ohin ita-boot ko'alia kona-ba ne'e katak inan-aman sira iha oan ne'ebé mak nakar, agora halo tiha fali eskola ne'e hanesan kadeia ka hanesan sira hamuan nakar liu. Eskola ne'ebé mak di'ak ba tama tiha ne'ebá ka. Iha koléjiu ruma ka atu nia hadi'a nia iha ne'ebá. Iha buat rua ne'ebé ita haree katak ita dehan edukasaun ne'e, edukasaun husi uma laran ne'e pilár importante. Husi eskola ne'e atu tulun. Maibé buat rua ne'ebé ita haree husi ita-nia esplikasaun, ne'ebé mak la han malu ita-nia realidade. Saida mak tuir ita haree presiza inan-aman ou iha família ou edukasaun iha Timor-Leste presiza haree ba ida-ne'e. Ita presiza atu kria sistema ida ne'ebé, hanesan fila fali ba uluk. Uluk ne'e ita-nia esperiénsia iha ba Indonézia nia tempu lai. Ema eskola ne'e segunda ne'e to'o sesta. Sesta ne'e ema dehan half day de'it, depois ba uma ona. Entaun sábadu ne'e labarik sira tenke inan-aman hamutuk ita, hamutuk ita-nia inan-aman hanorin ita atu halo saida, ba tesi ai, halo to'os, halo natar, suku redi, halo buat ruma ne'ebé maka inan-aman sira hanorin ita. Agora buat ida-ne'e, agora iha Timor ne'e la iha tiha ona. Labarik sira joven sira agora, idade sira tun mai ne'e, ne'e la iha liu kedas. Ó haruka atu fera ai mós la hatene, atu de'it halo to'os mós la hatene, tesi ai mós la hatene. Ne'e ita imajina took. Buat sira hanesan ne'e kan araska tebetebes ba ita. Ne'e basic education tebetebes. Tanba ita Timor, ita presiza hatene ita-nia kontestu ida katak ita ne'e gosta la'o lia. Entaun ita-nia kultura ne'ebé mak atu junta ita hamutuk ne'e husik ba. Edukasaun ne'e tanba ó eskola maka semana tomak mós imposivel ba labarik sira tanba nia sei la aprende buat ruma. Nia sei la aprende buat ruma, nia presiza mós tempu atu deskansa, nia mós presiza tempu atu relax, nia mós presiza tempu atu enjoy, nia mós presiza tempu ida ne'ebé mak atu mós ba ema dehan la'o lia sira-ne'e, lia mate, lia moris, ne'e parte tradisaun ida. Atu nune'e katak nia bele iha interaktif entre edukasaun, ne'e nia ke intelektuál ne'e, semana loron haat ka loron lima, i ne'e nia mós moris kultura ne'e, nia adapta nafatin situasaun ne'e iha. Tanba dala barak labarik sira ba eskola ne'e mak di'ak loos, eskola di'ak tanba inan-aman sira mós, oh, loos ona, hodi ba soe iha ne'ebá loos ona, ita fatuk la moras, entaun ita bele ba servisu, ita bele halo buat importante, labarik hakarak sira, fó osan de'it, fó iha ne'ebá loos ona. Depois nia rezolve. Entaun labarik ne'e hatene saida? Labarik la hatene buat ida ba. Nia mai uma, domin inan-aman nia mós la iha tiha ona, Aman la'o ketak aman nian, inan la'o ketak inan nian, entaun oan sira atu bá ne'ebé? Entaun oan ne'e, iha uma ne'e, buat ida ema dehan uma ne'e tenke ser kria fatin ida sagradu ida atu uma ne'e fatin ida ke ema bele mai ne'e kontente. La'ós fali kria uma ida, fatin ida hanesan fali infernu ba labarik sira. Ne'e ladún di'ak. Tanba eskola ne'e ajuda de'it iha momentu ida oras sira ne'e nia laran. Oke. Di'ak, ha'u hanoin katak ne'e interesante, se ita ko'alia kona-ba edukasaun, família, no ba ita-nia juventude ne'e interesante, maibé ita pauza uitoan lai, depois ita kontinua. Oke. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, keta dook an husi programa ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Telespetadores, sei nafatin iha programa Dader Kmanek. Di'ak, ita kontinua. Hanesan ohin, ita haree ba situasaun kurríkulu iha Timor-Leste ne'e iha barbarak, loos iha nia background barbarak. I depois ida-ne'e fó impaktu mós ba ita-nia estudante sira atu aprende. I oinsá ita-boot nia haree kona-ba kurríkulu ne'ebé maka eziste iha Timor? Será que ita presiza atu hadi'a ba oin ne'e, tau de'it kurríkulu ida ne'ebé maka ida de'it atu nune'e iha sistema edukasaun iha Timor-Leste ne'e bele la'o tuir kurríkulu ida de'it, labele haree ba kurríkulu A ou B ou C? Ha'u haree katak iha expert barak ne'ebé maka servisu governu, sira kria kurríkulu duni, hanesan ita dehan kurríkulu ne'e, mas depende ema nia eskola husi ne'ebé, nia eskola husi Austrália ka, Amérika ka, Portugal ka, Indonézia, hotu-hotu mai kan, hotu-hotu nia matenek ne'ebé maka iha, tau konforme sira-nia ne'e, tanba ne'e expert, tanba buat hotu ita halo kurríkulu hanesan projetu. Maibé ita presiza atu haree estudu kle'an ida, oke, seluk-seluk ne'e rich, ne'e riku tebes ba ita, maibé oinsá ita bele blender tiha buat ne'e, hamutuk ho kontestu Timor nian. Ita tenke haree ida ne'ebé maka holistik, haree view ida ne'ebé maka tama iha ita Timor nia kultura loloos, atu ne'e hanesan ohin ha'u dehan, buat ida Nahe-Bite pedagojia, Nahe-Bite ne'ebé ha'u ne'e ha'u atu develop iha ha'u-nia doutoramentu aban-bainrua, ha'u gosta tebes atu haree kona-ba edukasaun liuhusi área teolojian. Atu ne'e bele haree katak ohin ita haree fali ita soe lia, ita halo lia, ita buka lia, ita konta lia, no ita tesi lia. Ne'e bele tama edukasaun ida ne'ebé maka combine hotu kedas ho edukasaun sira ne'ebé maka ita hotu-hotu hetan husi liur ne'e. Mai atu bele sai fruit salad ida ne'ebé maka di'ak atu ema bele han karik kontente. Se lae, orsida estudante sai vítima. Ita halo fali edukasaun sai fali bisnis. Ita na'in-rua na'in-tolu, ita foin remata ita-nia master degree, ita-nia doutoramentu husi fatin, ita toma, ita loke universidade, ita loke eskola, loke ne'ebá. Ha'u hanoin governu tenke ser haree buat ida. To'o iha pontu ida ne'ebé mak ita dehan katak edukasaun ne'e, ou ita observa iha situasaun Timor-Leste ne'e edukasaun labele uza ba fali bisnis, entre aspas. Oke, tanba sá mak ha'u dehan labele uza halai ba bisnis, tanba ita eduka ema ne'e ita fó morál. Ita ko'alia liafuan ne'ebé mak loos. Ema mai, ita, tanba sá mak ita dehan bisnis, tanba ita tenke eduka ema, eduka ne'ebé mak loloos. Oke, ema presiza duni osan atu halo eskola, maibé eskola ne'e la'ós atu fali katak, oke, ha'u presiza osan ne'e atu estudante fó mai, maibé ha'u la hanorin estudante. Ne'e ita tama bisnis ona. Ne'e ita-nia konsiénsia la iha. Agora, ita presiza katak atu tulun duni estudante ida ne'e ita sai ema, tanba ita forma ema atu sai ema. Entaun, ita labele halo bisnis, ita hakarak halo bisnis, ne'e ita loke loja. Ita fa'an kareta, ita fa'an ikan, fa'an modo, ne'e, mak ita halo bisnis. Tanba buat ida edukasaun ne'e, ita labele, ba ha'u-nia konsiénsia ne'e, labele karik ita halo hanesan bisnis. Tanba ne'e parte ida ne'ebé maka fó ita-nia konsiénsia tomak, tanba ita-nia fuan ho laran, tanba ita hanorin ema ne'e la'ós intelektuál, maibé ema ne'e karakterístika. Presiza tulun ema atu sai ema ne'ebé mak di'ak. Bainhira ita haree kona-ba edukasaun hanesan bisnis ne'e, berarti ita ne'e ladún fokus ona ba ema nia karakterístika ona. Ita ladún fokus ona ba ema nia intelektuál. Tanba ita hanoin osan de'it ona. Ó selu osan, ha'u fó nilai ba ó. Ó selu osan, ó liu, ó la fó osan, ó la liu. Ida-ne'e labele. Ida-ne'e tuir ha'u-nian ne'e, la ne'e, ha'u-nia konsiénsia ne'e la di'ak. Ne'e ha'u husu katak atu ema hotu-hotu bele hatene buat ida-ne'e. Atu ne'e ita bele forma katak Timor ne'e iha 10 anos, 20 anos mai ne'e, buat ida hanesan ne'e labele akontese barak. Tanba se lae estudante sai vítima tebetebes, koitadu. Ema sira husu foho mai, ne'e to'o mai ke ne'e, foin mak ne'e, koitadu liu, tanba ne'e, nia halo ninia makala ida, ne'e fó osan ba profesór ida, mestre ida halo, loos ona. Assignment loos ona, ne'e copy paste husi ne'ebé mai, loos ona, plagiarismu ne'e, ita haree barak la halimar. Ema hotu-hotu gosta buat ida-ne'e. Ne'e mak ita dehan Timor ne'e, ita esplika, sira komplika. So, ida-ne'e ema halo ita konfuzaun. Ne'e mak dehan edukasaun ne'e, ita labele tau buat ida hanesan be halo bisnis. Ita presiza katak edukasaun parte ne'ebé atu eduka ema sai ema. Se agora komesa halo ona be edukasaun hanesan bisnis, entaun ida-ne'e mak mosu aban-bainrua ne'e sai nepotizmu, sai korrupsaun ne'e barak, tanba mentalidade. Tanba ita treinu ema liuhusi edukasaun, mentalidade ne'e ita husik hela ba ema ne'e. Tanba ita la fó ema ne'e atu ko'alia buat ida justisa, la ko'alia buat ida mak lia-loos. Tanba buat edukasaun ne'e tenke ser ko'alia loloos. Ó labele eduka ema ne'e sai fali, ne'e sai fahi fali, ne'e labele. Tenke ser eduka ema sai ema ka. Tanba ida-ne'e ne'e, ita hanesan proklama evanjellu ne'e, ita hodi liafuan di'ak ba ema ne'e. Tanba edukasaun ne'e buat ida-ne'e. Se lae, ita fai langsung tebes. Tanba ida-ne'e mak ita haree durante ita-nia 20 anos ne'e, loos, ema hotu loke eskola di'ak, maibé ema nia tendénsia loos hanoin kona-ba eskola atu forma ema nia karakterístika, forma ema nia intelektuál di'ak ne'e, ha'u haree iha Timor ne'e menus. Iha eskola ida rua tolu de'it maka ita bele dehan katak loos. Ema ne'e sai husi ne'ebá, ita hatene loos ne'e. Nia bá servisu mós, ema haruka nia hakerek report ruma, nia hakerek buat ruma ne'e, ita hatene. Balu ne'e até to'o universidade, haruka hakerek mós soe letra mós la hatene. Lee mós araska la halimar, ha'u haree foin daudauk iha, sira tau Facebook ne'e, 70% hira mak ema lee la hatene. Ne'e question mark tebes ba ita-nia edukasaun. Ok. Se ita ko'alia kona-ba loos duni, ita hanoin katak ouvintes no telespetadores dada akompaña ita-nia dada lia ida-ne'e. Ita haree ko'alia kona-ba kualidade. Por ezemplu, hanesan ita, se ita haree kona-ba edukasaun ne'ebé mak husi primária mai to'o iha sekundária, i kurríkulu ne'ebé mak agora ita uza hela. Iha kurríkulu nia laran ne'e, hanesan ita dehan katak ema depende ba iha ema nia background. Nia husi área ne'ebé, nia estuda iha nasaun ida ne'ebé, depois kuandu mai tama iha laran, depois elabora tiha kurríkulu ne'e. Agora, hanesan ita dehan katak estudante sai vítima, ba maioria nia kontinuasaun mai to'o universidade. Tuir ita-nia haree fenómenu boot ne'ebé mak presiza hadi'a, ou reforsa tan iha kurríkulu formasaun ne'ebé mak di'ak ba estudante sira mak saida? Agora, atu bele hadi'a kurríkulu di'ak ne'e, ita presiza forma ema uluk. Entaun, ne'e mak ita dehan presiza iha teacher training. Profesór sira hotu ne'e presiza duni hetan duni formasaun ne'ebé mak di'ak, atu sira bele hatene oinsá mak halo syllabus. Oinsá bele komprende kona pedagojia, pedagojia saida mak ita hanorin. Edukasaun sains saida mak ita atu hanorin ba ema. Agora, sira presiza atu hatene atu halo sira-nia aulas de plano ne'ebé mak klaru tebetebes. Bes edukasaun ne'e tenke hatene katak profesór ne'e tenke eduka nia, nia komprende didi'ak matéria ne'ebé mak nia domina ka lae. Nia labele dehan ha'u esperiénsia. Ha'u buat ida de'it esperiénsia ne'e parte seluk, ó tenke espesialidade. Atu hanorin ne'e espesialidade. Katak ne'e dom sira Maromak fó ba ó, ó atu eduka ema, sai ema. Entaun, ó-nia esperiénsia ne'e parte seluk ida di'ak, maibé ó tenke espesialidade. Kuandu ema tama espesialidade, nia haree buat ida seluk. Nia la'ós haree kona-ba problema, maibé nia haree kona-ba solusaun. Tanba ida-ne'e maka ema presiza, katak hanesan iha edukasaun sira iha Timor ne'e, presiza tau ema ne'ebé mak expert iha nia área duni. Ema duni, eskola duni iha kona-ba edukasaun ka lae. Ninia background edukasaun duni ka lae, ne'e mak ita foti ema ne'e tau iha ne'ebá didi'ak. Agora, jangan sampai ema ne'e mai estuda tiha fali husi be human resource ida, ó tau fali ba edukasaun ne'e, halo oinsá mak nia atu komprende didi'ak kona-ba edukasaun. Se nia de'it mai husi de, ninia background husi human resource. Depois ita dehan katak iha Timor, ita dehan katak, oh, ita-nia rekursu umanu ladún to'o. Ha'u hanoin ne'e lae. Ita rekursu umanu iha Timor iha sufisiente ona, maibé ita presiza iha lideransa ema ne'ebé mak atu hakuak. Atu hakuak ema sira-ne'e atu bele bolu mai hamutuk, loke espasu ba ema hotu atu bele servisu hamutuk. Ita labele halo fali edukasaun ne'e hanesan fali be polítika ida ka, partidizasaun ida ka, oke, ne'e, oh, husi partidu ne'e, ó-nia mak ne'e, partidu ida sai, ida-ne'e halo muda ne'e. Ita labele. Edukasaun ne'e ita labele halo buat ida-ne'e. Edukasaun labele halo be partidu mak atu kaer edukasaun. Tanba partidu ne'e di'ak, tinan 5-5 ita halo kampaña ne'e festa demokrasia. Maibé edukasaun ne'e ba ajuda ema nia moris tomak ne'e. Ó presiza planu ida ne'ebé mak klaru ba 50 anos, ba 100 anos. Tanba ne'e ita tenke ser dehan katak edukasaun ne'e bahasa Indonesia ida-ne'e wajib belajar. Uluk bahasa Indonesia ne'e tempu ne'e wajib belajar. Husi SD to'o iha ne'e ne'e. Agora ita Timor ne'e, ha'u ladún hatene. Katak karik iha ita-nia iha buat ida kompulsóriu ne'e ema tenke ser eskola. Ita la hatene target husi ne'ebé loos. Husi ninia be primáriu ne'e to'o hira. Tuir loos ita-nia atu ne'e para ema ne'e bele hatene katak nia remata ninia buat ida SD katak sétimu anu ne'e, nia tenke hatene lee ne'e, másimu ne'e lee di'ak ona. Hakerek hatene ona, soe letra hatene ona, ó ko'alia buat tuir hatene ona. Nia depois tenke ser iha ona taman ser di'ak iha SMA ka high school ne'e, labarik sira tenke hatene filozofia uitoan ona, ko'alia uza buat critical thinking ne'e, uza ida fali be common sense ne'e, logic ne'e, ema tenke ser iha ona. Tanba dala barak ne'e, ema ladún hatene buat ida be lójika ne'e, be critical thinking ne'e, menus tebetebes. Bainhira ita menus iha critical thinking, bainhira ita menus iha analisis, entaun ida-ne'e mak ita rona de'it, ema ida konta istória ne'e, ema ida konta ida ne'ebá, ita aumenta ne'e naruk-naruk loos, ne'e ka lae. Ida-ne'e mak ita haree katak konfuzaun barak ne'ebé mak iha Timor. Entaun, dala barak iha Timor ne'e ema gosta liu mak buat ida rumor ne'e. Tanba ita falta iha edukasaun ne'ebé mak klaru. Tanba ita la iha critical thinking, ita la iha analisis ne'ebé mak di'ak, ita la uza ita-nia lójika, ita la uza ita-nia common sense. Ida-ne'e mak akontese iha ita-nia rain. Buat ida buat ne'e, la iha common sense, la iha critical thinking, la iha analisis. Entaun ema ko'alia sira-ne'e tuir de'it, konforme de'it anin baan be ita iha Timor ne'e, ita-nia oan sakakeu ne'e. Loos anin huba ne'e, ó tuir de'it. Ne'e tanba ne'e. Tanba ida-ne'e mak estraga ita. Agora vítima ne'e mak sira, vítima ne'e mak ba estudante sira. Estudante sira. Tinan-tinan ita prodús ema hira mak hetan S1. Ó haree tinan-tinan ema dehan, oi, festa de'it barak la halimar, kuandu graduation dala ida mai ne'e, CCD ne'ebá ne'e, nakonu tiha festa ne'e kalan ita toba la di'ak. Maibé ita la hatene ka, sira festa hotu, hira mak servisu. Ema hira mak komprende didi'ak iha ninia área ne'e. Nia espesialidade duni ka, nia komprende duni ka lae. Ha'u haree katak, foin daudauk be, husi F-FDTL fó sai be, vaga de ema atu rekrutamento. Ha'u hanoin iha Timor ne'e ita presiza halo buat ida kompulsóriu ida fali militár ne'e. Tanba sá mak ha'u dehan kompulsóriu militár ne'e, atu bele tulun atu joven sira husi be 17 anos ne'e, to'o iha 20 anos ne'e, rekruta tama militár. La'ós atu bá kalat kedas tiru malu, estraga malu, lae. Maibé iha ne'ebá ne'e atu uza sistema edukasaun di'ak ida, hanorin ema kona-ba formasaun. Ninia fizikál nu'udar ema feto di'ak, ema mane di'ak, iha ne'ebá atu harii mós buat nasionalizmu nia an rasik. Atu nune'e bele husik lai ema sira expert sira atu hadi'a lai edukasaun kurikulum. Atu nune'e eskola labele loke barak demais. Se lae eskola loke barak demais iha Timor laran, ita hotu loron ida tinan 10, ita hotu tuur iha meza ne'e, ema bolu ita doutór hotu de'it. Kondutór mós la iha tiha ona. Entaun ema hotu bolu ita doutór, ne'e araska uitoan. Se agora ha'u haree buat ida ba se ita mak hanoin, ita loke buat kompulsóriu militár ne'e, di'ak ida tanba, ó bele, atu bele eduka ema ne'e di'ak. Iha ne'ebá nia aprende buat barak, fizikál, intelektuál, ou pe servisu. Nia hatene. Tinan 2 ka tinan 3, kuandu hotu tiha ona, depois nia hakarak atu ba universidade, ema kontinua. Atu nune'e iha sistema ida-ne'e bele atu regula ema. Atu nune'e ita hatene katak iha ita-nia sosiedade laran mós, youth problem ne'e mós menus. Ó la haree tan labarik feto, labarik mane atu halo buat oin iha liur ne'ebá, baku malu, tuku malu, tanba ó tama dixiplina. Maibé antes ita halo ne'e, ó tenke prepara lai ema profesór sira. Ita ema atu prepara di'ak atu kaer buat ne'e ka lae. Tanba ida-ne'e mak ita presiza. Se ita la kria sistema di'ak, entaun ne'e fai langsung buat barbarak. Oke, ita-nia foku iha, presiza hadi'a sistema. Di'ak, ita-nia konversa interesante tebes, maibé tanba tempu, ami hakarak agradese ba ita-nia disponibilidade hodi marka ona prezensa, no mós fahe ona informasaun lubuk ida kona-ba edukasaun no mós juventude. Susesu ba ita-boot. Di'ak, obrigadu barak. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ida-ne'e mak dada lia ba hamutuk ho irmaun Fivo Freitas. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa ida-ne'e tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dader Kmanek. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun, tuir padraun INL prepara ona. Diferensa entre liafuan sekretária no sekretaria mak saida? Tuir ita-boot nia hatene diferensa de sentidu entre liafuan sekretária no sekretaria ne'e saida? Oke, di'ak, tuir ha'u-nia hanoin, no, tuir ha'u-nia hatene, sekretária mak ema ne'ebé servisu ou ema nia funsaun ne'e servisu iha instituisaun ruma. I sekretaria, ida-ne'e mak instituisaun. Di'ak, tuir ha'u-nia hatene diferensa entre palavra rua ne'e mak sekretaria ne'e ita refere ba fatin, i sekretária ne'e refere ba ema ne'ebé mak servisu iha fatin ne'ebá. Diferensa de sentidu entre liafuan sekretária no sekretaria mak saida? I liafuan sekretária ho sekretaria ne'e diferensa tebes. Ida sekretária ne'e ita indika ba ema ne'ebé servisu, asume responsabilidade, asume ninia knaar ne'ebé ke servisu iha fatin ne'e. Ida, liafuan ida sekretaria ne'e fatin ka instituisaun ne'ebé ema hodi servisu ba. Diferensa de sentidu entre liafuan sekretária no sekretaria ne'e saida? Sekretaria ne'e liga ba instituisaun, no sekretária ne'e, ida ho asentu ne'e, ne'e refere ba ema nia pozisaun. Liafuan sekretária no sekretaria loos hotu, maibé sentidu mak la hanesan. Sekretária refere ba ema, no sekretaria refere ba instituisaun. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek nian, iha rai-laran no rai-liur, la sente katak ami maluk ho ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. Ami mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.